Assalamualaikum lur. Sore ini kita akan melihat matahari terbenam di wilayah Kalidager lur, bersama drone kita. Dan sekarang kita mulai lur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, sekarang kita naik untuk melihat sunset atau matahari terbenam. Ini posisi kurang lebih di jam 5:10. Ini tampak matahari yang akan terbenam. Posisi kita ada di persawahan atau di tengah-tengah jalan di daerah persawahan. Tapi di sini saya lihat anginnya lumayan kencang karena posisi di tengah sawah dan di waktu sore itu biasanya di sini tuh anginnya kencang banget. Jadi saya tidak berani terbang terlalu tinggi. Mungkin ini hanya di jarak 2 meter dari permukaan tanah. Saya tidak berani untuk lebih tinggi, apalagi di 100 meter. Seandainya tidak ada angin atau anginnya kecil, mungkin saya berani untuk naik lebih tinggi lagi. Oke. Sebenarnya ini aman, tapi saya sendiri yang gak berani lur. Takut kenapa-kenapa dengan drone-nya. Bisa dilihat di sekitar itu ada pohon atau daun pohonnya yang bergerak-gerak. Itu menandakan anginnya yang lumayan kencang. Dan juga di sekitar kita banyak burung yang berterbangan, banyak burung yang berseliweran. Kalau pagi di sini itu sangat minim sekali potensi anginnya. Makanya beberapa waktu yang lalu di video sebelumnya itu saya menerbangkan di sini itu di waktu pagi hari. Di anginnya lumayan tenang, tidak terlalu kencang. Oke, kita cukupkan saja untuk penerbangan hari ini. Mungkin bisa kita lakukan di esok harinya untuk melihat suasana keindahan alam atau sunrise, matahari terbit. Nah, bisa kita lihat teman-teman, padinya bergoyang begitu kencang, lumayan kencang. Kita sudah landing ya teman-teman ya. Kita sudah ada di tangan. Drone-nya ada, sudah saya pegang, ini sudah mendarat. Saya perlihatkan situasi yang ada di sekitar kita. Ini anginnya yang lumayan kencang teman-teman. Tapi saya nggak berani teman-teman. Sorry lur, ternyata anginnya besar sekali lur. Walaupun menurut spesifikasinya itu kuat untuk menahan angin sekitar kecepatan angin 30 km per jam lur. Ternyata saya
cukup takut karena belum berpengalaman lama dalam mengendalikan drone ini, sehingga kita putuskan untuk turun aja. Mungkin kesempatan lain bisa kita lakukan di area-area yang enggak terlalu kenceng anginnya lur. Kasihan lur, jadi saya sayang sama drone-nya, walaupun ketahanannya sudah bisa menahan angin, nggak terlalu goyang, tapi saya sendiri yang takut lur. Sekarang jam 17:20, habis ini maghrib lur. Kita di wilayahnya Desa Kalidawir, masih di wilayahnya user fishing itu. Ini hamparan sawah di Desa Kalidawir. Ini sudah mendekati waktu maghrib lur ya. Oke, insya Allah besok pagi saja kita lakukan take off lagi untuk review pemandangan alam. Oke lur, ini sudah siap sebenarnya lur, tapi anginnya nggak bersahabat. Mungkin saya sendiri yang takut untuk melanjutkan penerbangan. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya lur. Biar channel ini bisa berkembang lagi, semoga bermanfaat. Ini penampakan drone kita, semoga nanti ini jadi drone yang bermanfaat, terutama untuk saya dan keluarga. Terima kasih, cukup sekian karena waktu sudah hampir maghrib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.